Ok, nyob zoo na cov phooj ywg na, hnub no peb prepare peb qhov Thanksgiving na, ok. Peb saib seb peb yuav ua dab tsi noj. Cov me nyuam no tuaj pab kuv tu vaj tu tsev, tsheb tsev ub no tas lawm. Ces peb tos peb pib 11 moos no na, tab sis tej zaum tseem yuav late dua, vim hais tias 11 moos ntxov zog lawm. Ces hnub no kwv tij laug cov me nyuam tuaj nrog kuv pw thiab ces peb npaj xyooj no. Peb ua spring roll, kuv niam tij tom no na, tsis tau paub, tsis tau qhwv dua li los tij. Tsis tau ua. Good job. Huh? Yep, do the water. Open the water. How can you not open? Use a knife or whatever. Qhia cov me nyuam ua hauj lwm thiab yus thiaj tau zoo. Poj niam xaj kuv es kuv los xaj cov me nyuam no ho yom. Tub yom. Good job. Isaiah, good job. I guess robot come, man. Ha? Ces kuv txooj npis no yuav tuaj ua tus me es na, ok. Hais koj ua cas? Ntsais tuaj tuaj na, ntsais ua li ntsais cov xwb mas. Ua li koj cov tau mas, ntsais tsis ua cas li os. Ua ib qho xwb. Mas saib, ok, xyoo no ces peb Thanksgiving na cov kwv tij los thaij rau nej saib. Peb tsev tib neeg ces tas li no xwb lawm. Zaub mov, peb yuav tsis tau qhib zaub mov rau nej mam saib. Tab sis kuv los thaij tib neeg rau peb saib rau. Zoo siab hnub no neb tuaj koom peb na. Cov no no ces yog kuv cov vauv lawm na. Hi. Ces peb cov me nyuam nyob hauv no. What happened to your girlfriend? She's helping my mommy. Oh, they moving? What quarantine? You guys going New Year's Day? We don't celebrate Hmong New Year. Well, I do. We do, but our Christmas is It's not heavy. You wear the fake one. You wear the fake. Dib pag. No yog me es ua tau noj no na. Ua me es. Yog peb saib peb xyoo nuav no ces kuv pem mus sab, muaj ntau yam tib neeg, Noj tas tsis nco qab txog cov no. Tsis nco qab txog cov qab qab thiab yog. Muab cia. Oh, those are the spicy ones. No, not right there. Put it over here. Neb ua neb os. Cov no ntsis ntsis, cov no ntsis. Thaij dua ntxiv.